vai cantar outra pieza. Mi wami speak free. Bisogna andare gozando già così? Come ne chiedo? Mi già vai pedir la Biblia cara? Passo, non sto mai cantando un pieza. Via. Non sto mai cantando un pieza bene nella vita che è webigai. Non so niente che è di webigai. Sicuro no, Oscar, mi dai aio. Mandolin. È mandolin da pagare. Ah, sì, da sente. Sorry. Pues, Rinaldo Recordino, este quadro non che cava in dia, non bisogna conoscere se è creativo, per non spostare poi di situazione economico fastidiosa con nostra tempo. Recordino ha composto una pieza fatta tempo già, e per me ha in doblere del 75, 76, anto ella ma aguanta todo. Come te propone, lo sa? Lei tra coi suerte ahí, para abrir. ¿Está bien hoy en día? Eso sí, yo la hago. Nanti aguanta todo está bien hoy en día. Aló, vienen para atrás. Buenas noches, ¿tú eres de ahí? ¿Misiona patente sonido? Sí, ok. Se você não está atendendo, tem muito homem na pet, né? Chega para o inglês. 1, 2, cabelo, putri. Ninguém inventa, busca mi porrita, mi pueblo metáfora, contrato brujería, marcha segura, me pinta, me hace esfuerzo por mi tornillo. Dame dos chicos en adentro de mi receta coplática, de secreto pepa y pluma, un sushi, un pita cerdo, 3 coroplo y una puchidushi, por mi amar que se aguanta todo, tanto que compura, mi curva que aguanta todo, curva que aguanta todo, curva que aguanta todo. La suerte, la que manda todo, va a tener como un culeo, la que manda todo, la que manda todo, la mente figura por mayor y vital, la que manda todo, la moda o mi cumpla, la que manda todo. que aguanta todo.